Pinuji ma Tuhan i di bagasan tingki on, di denggan ni basana na paihutihuthon ngolunta, uli jala uli di pesta pamasumasuon di anak dohot boru ni huria ni Tuhanta i. Amang boru na basa, namboru na burju, adong do huboan hami dison, i ma dengke sitiotio, dengke simudurudur, dengke sahat. Pintapinta nami tu Amanta Debata asa tung tiotio ma mual inumonmuna, mangudurhon di anak, mangudurhon di boru, dohot di angka na uli, di angka na denggan tu angka tingkitingki na naeng ro. Jala sahat ma tangiang nami manjangkon tondimuna, laos marsahala hami. Molo tung songon on pe na boi hupasahat hami, angka amangborungku na burju dohot namborungku na burju, las ma roha ni daging, las ma roha ni tondimuna, asa tu angka tingkitingki na naeng ro mardapotdapot angka na uli jaloonmuna sian Amanta Debata. Asa sititik ma sihompa, tu golanggolang ma pangarahutna. Otik so sadia pe na hupasahat hami, sai godangna pinasuna. Boti ma. Emma tutu. Horas manjuajua, salam, salam.